א גוט מארגן, מען קען נאך זאגן מארגן, א גוט מארגן, ס'איז שוין אביסל נאכמיטאג יעצט. אה, מען האלט שוין יעצט דאנערשטאג, פרשת בשלח, איך בין צוריק דא, איך האב מיך אזוי געבענקט, איך בין אזוי, איך בין ממש, איך בין emotional צו זיין צוריק, כאטשיג ס'איז יעצט אינמיטן, אינמיטן שווערן season, דער עולם האלט אינמיטן ארבעטן, האב איך דאך אריבערגעשלעפט אפאר בחורים דא אהער, כדי מ'זאל קענען מיטהאלטן דעם שיעור, שקויעך, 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 שקויעך פאר אלע וואס האלטן מיט. Wow! כ'זאג ענק איין זאך, איך בין אהערגעקומען דא האב איך שוין פארשטאנען פארוואס טאקע איך דארף זיך איבערבעטן נאכאמאל פארן ווייזן די טייטל ביימער מיט די קיין עין הרע די קעלט דא, א שיינע וועטער אבער א אנדערע temperature. און guess what, איך קום אן דא און איך זע, איך קום אן אין מאנסי, איך זע והשלג היה חומה מימינם ומשמאלם, ס'איז געווען פון די רעכטע זייט און די לינקע זייט הויכע שטורעמעס, גרויסע שנייען, און איך טראכט צו מיר, איך וועל זיכער אנקומען צו מיין הויז, און איך האב מיך ביז יעצט אריינגעגראבן, איך האב נישט קיין boots יעצט, איך קום יעצט אן מיט מיין Floridian jacket, אזא דזשעקעטל, אויך א דזשעקעט מער, אזא יעקישע דזשעקעט, איך וועל מיט דעם קענען אריינקריכן דא. און guess what, איך קום אן און surprise over surprises, די בחורים, דא ברוך השם האבן מיר אונז קיין עין הרע וואוילע, חוץ פון דעם וואס זיי זענען talented בחורים מיט גוטע בחורים און ערליכע בחורים, האבן זיי אויך מורא'דיגע מידות טובות. איז געגאנגען איין בחור פון אונזערע תלמידי הישיבה, ישראל טובי' פרייזלער, און איז אריינגעשפרינגען אין די ממש אין די שניי, און א גאנצן טאג געווען busy מיט זיינע הענט אויסגראבן מיין driveway און די cars, און געפיטערט די chickens, און ממש אזוי פיין אז איך האב אריינגע walk ט ווי די טריקעניש, ביבשה בתוך הים, און איך שפיר ממש ווי דאס איז געווען אזא מין גוטע גוט הארציגע move, איך קען מיך נישט פארשטעלן אין די קעלט וויאזוי ער האט עס דורכגעטראגן, און ער האט עס געטון ממש לשם שמים, אשרי לו און attention שדכנים, כ'שיק אריין די resume גלייך ווען ער שיקסט מיר אהער דא דעם דעם email. So ס'איז מיר א מורא'דיגע געשמאק צו זיין דא און פילן אזא ווארעמע welcome אפילו אין אזאלעכע קעלט. און איינער פון די בחורים האבן צוגעשטעלט א driver זאל אונז אויפ pick ן. שקויעך פאר ענק, שקויעך שקויעך שקויעך. און ס'איז ממש א א ס'איז א נחת. ווען מ'זעט בחורים וואס טראכטן פון א צווייטן און וואס זיי זאלן זיך אפגעבן און אוועקגעבן פון זיין צייט און כח פאר א צווייטן, טוב יא! איז א גוטער, א ממש גוט פארן אייבערשטן און גוט פאר אונז, ס'איז גוט פאר די וועלט און וואויל איז דער generation אז איך בין, ווי זאגט ער, איך בין, איך בין lucky צו זיין אין די זעלבע generation ווי דיך. So, אונז גיימיר אריינגיין אין די פרשה, היינטיגע, אזוי ווי נעכטן האב איך געזאגט ביי די שיעור אז כ'האב נישט געהאט קיין sponsor, ס'איז נישט ממש געהעריג די שולד פון קיינעם, ס'איז נאר ווייל איך בין געווען אין די פרעמד האב איך נישט געהאט צופיל ווי מ'זאגט די טויגליכע זענען געווען דא און איך דארטן, אבער למעשה האט זיך אנגערופן איינער זייער ווארעם און געזאגט איך וויל איך וויל sponsor ן די מארגענדיגע שיעור, און א צווייטער געזאגט איך וויל sponsor ן די נעקסטע טאג שיעור, so שכוח שכוח פאר די אלע וואס זיי הערן צו און זיי האבן הנאה און זיי ווילן sponsor ן און זיי שטעלן זיך אויף און זיי sponsor ן, שכוח שכוח. כ'וועל מארגן זאגן וועגן די מארגענדיגע שיעור, היינט וועל איך זאגן, היינט איז גע sponsor ט געווארן דורך איין מצער, ער זאגט מ'דארף נישט זאגן מיין נאמען, אפשר דאך, ס'געבט א מורא'דיגע גוטע חיזוק ביי מענטשן, זאגט ער איין זאך, ער ער יעדן דאנערשטאג לאזט ער ארויס עפעס אזא אזא פיפעצקל אויף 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 status וועגן שבת קודש, מ'רופט אים משה דאנערשטאג. משה דאנערשטאג! אלעס ווייל ער גרייט זיך לכבוד שבת. און איך האב מיך דערמאנט פון די מעשה פון רבי שלמה וואס ער פארציילט פון חאצקעלע לכבוד שבת, לכבוד שבת, לכבוד שבת, לכבוד שבת. מורא'דיג! וואס איז די מעשה געווען מיט אים? ס'איז א לענגערע מעשה, בעזרת השם, עוד חזון למועד, אויב ס'זאל מיר האבן צייט וועל איך עס פארציילן שפעטער, אבער די זכות אז דא איינער וואס מ'געבט אים די נאמען משה דאנערשטאג, ווייל יעדן דאנערשטאג איז ער פארנומען צו פארשפרייטן די beauty פון שבת פאר כלל ישראל, אשרי וטוב לו, ממילא איז כדאי טאקע די היינטיגן דאנערשטאג איז גע sponsor ט געווארן דורך משה דאנערשטאג, especially ווען משה איז די hero וואס שפעלט דעם ים סוף דא, אונזער משה רבינו, די הייליגע משה רבינו, וואס פירט אונז אריבער. בתוך הים בחרבה נעמט אונז ארום דא אריין צו מקבל זיין שבת קודש, איז על כל פנים איז א וויכטיגע און א זייער א שיינע זאך, שכוח ר' משה דאנערשטאג פארן אריינברענגען שבת אויף די וועלט, און אם ירצה השם די מעשה וואס איך גיי פארציילן פון לכתחילה לכבוד שבת, אם ירצה השם ווען איך גיי עס פארציילן העט זיין געווידמעט פאר משה דאנערשטאג'ן. יעצט האב איך געוואלט נאך א זאך זאגן, אז אזוי ווי צאמען דאך 10 מוסדות פון ישיבה ווי מען קען פארשפרייטן די תורה, פארשטייט זיך די ערשטע איז די hotline וואס דארטן איז יעדן טאג קומען אריין messages פון חיזוק און messages פון מענטשן וואס פארציילן ווי זיי האבן נישט געהאט קיין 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 איין שיעור וואס זיי האבן connected צו, זיי האבן נישט געהאט קיין קיין בלוט זיץ פלייש ווי מען זאגט היינטיגע צייטן, attention span מער ווי 5 מינוט צו קענען לערנען anything אדער קיין וויאזוי הייסט עס נאר קיין וויאזוי הייסט עס יא קיין פינף מער ווי 10 מינוט האבן זיי נישט געקענט אריין אפילו מער ווי 3 מינוט, און אנדערע זאגן אפילו 90 סעקונדעס איז שוין געווען צופיל פאר זיי, געגאנגען next next next, אבער דא האבן זיי אנגעהויבן זיי ווילן נאר הערן נאר די ערשטע 5 מינוט, נאר די ערשטע 10 מינוט, מען כאפט זיך אליינס נישט מען האלט שוין 17 מינוט 18 מינוט, און מען הייבט אן צו הערן די חומש און מען גייט wow, איך האב קיינמאל נישט געהערט די חומש אזוי, נביא! איינער זאגט מיך איך הער די נביא רעדט צו מיך יעצט, איך הער די נביא רעדט צו מיך, איך האב נאך קיינמאל נישט געהערט די נביא, איך פלעג אייביג הערן ביי די הפטורה ווי מ'גייט ברוך אדוני השם שאני מקדש השבת כפרק משמיא, איך האב נישט געוואוסט אפילו וואס מ'זאגט דארטן, נאר דער וואס איז געווען הגבה האט באקומען א סידור ווייל ער האט זיך געשעמט, נו האט ער געמוזט זאגן, אלע אנדערע האבן געשמועסט דעמאלטס, אזוי האט ער געשפירט, אבער יעצט ווען ער זאגט ווען ער זאגט ווען ער זאגט יעצט הפטורה שפירט ער עס, ער פילט עס, ער האלט מיט, און ער זעט די, ער האט ליב צו זען די צוגלייכענישן פון יעדע וואך די הפטורה און די תורה. און האב איך אים געזאגט אז זען, קוק אריין יעצט וועסטו זען די אינטערעסאנטקייט איז אז די גאנצע חק יעדן טאג איז דא אכט, וואס איז דאס? טראפ אראפ? אכט זאכן וואס זענען וואס זענען לימודים, און יעדער איינער האט צו טון איינער מיטן צווייטן, יעדער איינער כאפט אן א צווייטע יד פון דעם און פון דעם, און ס'קומט אויס עפעס מורא'דיג שיין, און ווער ס'קען עס כאפן, ווער ס'כאפט עס האט הנאה און א געשמאק. איז אזוי, פיין, לאמיר אריינגיין גלייך יעצט, אונז האלט מיר שוין 7 מינוט, כבוד שבת קודש, לאמיר אריינקריכן יעצט גלייך אינעם הייליגן תורה הקדושה, ווייל ס'האלט מען שוין יעצט ביי קריעת ים סוף, קשה זיווגן של אדם כקריעת ים סוף, so זאגט מען אונז attention שדכנים, די וואך גייט זיין א שבת אויפרוף פון איינער פון אונזער תלמידי הישיבה, דעם שבת גייט זיין א אויפרוף פון יואלי לויפער, כ'זאג שוין די נאמען, ס'גייט נישט שאטן פאר קיין שידוכים, ס'איז okay, און איינער פון די טייערע בחורים שוין אונזער תלמיד הישיבה פון די לעצטע 5 יאר, א פלייסיגער בחור, א גוטער, א ירא שמים, אן ערליכער, אלע מעלות, און ברוך השם מ'גייט חתונה האבן, מ'גייט אונטער די חופה די וואך, ס'זאל זיין א גרויסע שמחה, די גאנצע ישיבה וועט מיטהאלטן מיט שבת'דיגע בגדים. איז יעצט גייען מיר אריינקריכן דא אין די פרשה בשלח י ד, קאפיטל קאפיטל י ד, פסוק ט ז. זאגט ער זאגט די תורה אזוי ואתה און דו, ווייל ביז יעצט ווער ס'האט מיטגעהאלטן נעכטן האט דער אייבערשטער געזאגט פאר משה רבינו זאל זאגן וואס צו זאגן פאר די אידן וואס זיי זאלן טון, דבר אל בני ישראל ויסעו. און וואס זאל איך טון? וואס איז מיין דזשאב יעצט? איך דארף פונקטליכע instructions. דארף מען פארשטיין אז ס'איז נאכנישט געווען פארדעם קיין קריעת ים סוף. ס'איז נישט געווען אזוי ווי היינטיגע צייטן ווען איינער שטייט יעצט אין front פון די Hudson River און ס'קומט א מנהיג ישראל און זאגט okay ס'גייט זיין קריעת ים סוף. יעדער כאפט שוין פונקטליך וואס ס'מיינט. ס'גייט זיין יציאת מצרים. יעדער כאפט וואס עס מיינט. מ'זאגט היינט אז א שידוך איז אזוי שווער ווי קריעת ים סוף. יעדער כאפט וואס ס'מיינט. ווייל ס'איז שוין דא א reference. At that point איז נאכנישט געווען קיין reference. וואס טוט משה יעצט? ואתה און דו, הרם את מטך, הייב אויף דיין שטעקן, ונטה את ידך, און נייג דיין האנט על הים אויף די ים. אינטערעסאנטע לשון, קודם זאגט ער הייב אויף די שטעקן, נאכדעם זאגט ער לייג דיין האנט. זאגט דער מדרש אז די אידן האבן אנגעהויבן צו זאגן איין מינוט, איז דעם שטעקן א magic wand? אפשר דאס איז א Harry Potter שטיקל? אפשר הייבט ער אויף דעם שטעקן און ער גייט מאכן יעצט magic דא, און ממילא וועגן דעם האט דער אייבערשטער געזאגט, הייב אויף דעם שטעקן און לייג עס אין א זייט, און נטה את ידך און הייב אויף דיין האנט יעצט, על הים אויף די ים, ובקעהו, און שפאלט דעם ים, וועסטו זען ווי ס'גייט שפאלטן, ויבואו בני ישראל בתוך הים, און עס זאלן אריינקומען די בני ישראל, אלע זאלן אריינגיין בתוך הים אינעם ים ביבשה, און וועסטו זען ווי ס'זאל זיין טרוקעניש. ואת טול את חתרך, והרם את ידך על ימה ובזעהו, ויעלון בני ישראל בגוא ימה ביבשתה. זאגט דער פסוק ואני הנני מחזי את לב מצרים, טאמער מיינסטו אז ס'איז שוין over מיט די מצריים, נע. טאמער מיינסטו די מצריים וועלן זאגן יעצט, okay, נע, די מצריים וועלן גלייך אריינשפרינגען ווייטער. איך זאל מחזק זיין זייער הארץ פון זייער די הארץ פון מצרים, ויבואו אחריהם, און זיי וועלן נאכקומען נאך דיר, פארוואס זאגט עס די אייבערשטער דא? ווייל די אייבערשטער זאגט אזוי ווי, ער זאלסט וויסן, I'm giving you, אזוי ווי מ'זאגט, א warning, ענק צו בארואיגן. ער זאלסט נישט טראכטן דעמאלטס, אוי וויי, דאס איז געווען אזא שטיקל, זאל מען אנקומען יעצט דא, יעצט גייען אונז נאכלויפן, יעצט זעמיר stuck. ניין ניין, ויבואו אחריהם, זיי וועלן נאכקומען נאך אים. אזוי די אור החיים הקדוש זאגט דאס. אבער אז משה האט זיך געוואלט בארואיגן, ער גייט זיי גיין נאכקומען, האב נישט מורא. והכבדי בפרעה, איך וועל ווערן מכובד, ס'וועט ארויסקומען אזא כבוד דורך פרעה ובכל חילו דורך זיין גאנצע מיליטער, ברכבו מיט זיינע רייטערס, ובפרשיו, און דורך זיינע, ברכבו זיינע רייטוועגענערס, ובפרשיו מיט זיינע רייטער. ואנא, ואנא, הוא אנא מתקיף יד ליבא דמצראי, ויעלן בשרי הון, ואיס יקר בפרעה ובכל משריותי, ברסיחוי ובפרושוי. זאגט דער פסוק ווייטער וידעו מצרים, און די מצריים וועלן שוין דאס מאל וויסן כי אני ה', אז איך בין דער אייבערשטער, בהכבדי בפרעה ברכבו ובפרשיו, און זיי וועלן זען ווי איך וועל געערט ווערן דורך דעם, דורך פרעה מיט זיין רייטוועגענער און דורך זיינע רייטער, וידעו מצרימה הרי אנא ה', בהתיקריתי בפרעה, ברשיחוהי ובפרושהי, ויסע, און ס'וועט, ס'וועט ציען, ס'וועט פארן א מלאך אלקים, דער מלאך אלקים מיט זיין, דער מלאך פון אייבערשטן האט געצויגן ההולך לפני מחנה ישראל, וואס פלעגט גיין פאר די מחנה פון די אידן, זאגט נישט די מפרשים אז דאס איז געווען די עמוד הענן, דער רמבן זאגט אז דאס איז געווען די מידת הדין, די מידת הדין איז ארויסגעקומען מלאך אלקים, וועגן דעם שטייט אלקים, ווייל דא דארף מען האבן דין, מען דארף האבן גבורה פאר דעם צו קענען פארברענגען, אומברענגען א גאנצע גרופע פון מענטשן, עס איז, דאס דארף מען אונטערברענגען. ההולך לפני מחנה ישראל זענען געווען פאר מחנה ישראל, וילך מאחריהם זענען געגאנגען אונטער זיי, ויסע זיי האבן געצויגן זיך עמוד הענן, די עמוד הענן מפניהם פון פאר זיי, ויעמוד מאחריהם זענען געשטאנען פון אין די back פון זיי. so עס איז אויסגעקומען דורך דעם אז מען האט זיך געשטעלט דא ready for דא גייט זיין action, מען ווייסט נאכנישט פונקטליך וואס גייט פאר. און טל מלאכא דה', די מלאך פונעם אייבערשטן, דמדבר קדם אשריתא דישראל, ואזל מבתריהון און טל עמודא דעננא מקדמיהם, ושרא מבתריהון. זאגט די פסוק ויבוא, און דער מלאך אל איז געקומען, געקומען, אדער יא ער איז געקומען בין מחנה מצרים צווישן די מחנה מצרים און בין מחנה ישראל, צווישן די מחנה מצרים און צווישן די מחנה ישראל, ער איז געווען די די מחיצה ווי מען זאגט. נו נו, לאמיך care נעמען פון דא. ויהי הענן, און די וואלקן איז געווען, החוש, ויהי הענן, די וואלקן איז געווען פאר די מצריים, והחושך און די פינסטערניש, ויאר את הלילה, עס האט באליכטעט דעם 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 נאכט פאר די אידן, ולא קרב זה אל זה, און זיי האבן זיך נישט דערנענטערט איינעם צו צווייטן, די צוויי מחנות, כל הלילה, א גאנצע נאכט. די תרגום יונתן זאגט אז די זעלבע וואלקן האט פון איין זייט געליכטן פון איין זייט געווען טונקל, אזוי ווי א שפיגל, פון איין זייט שיינט עס פון איין זייט איז עס פינסטער, פון איין זייט איז דא א אור חוזר פון די אנדערע זייט, ס'איז דארטן געווען פון איין זייט איז געווען ליכטיגקייט געוויזן פאר די אידן ליכטיגקייט, פון די אנדערע זייט געווען פינסטערקייט די מצריים זענען געווען אינגאנצן דערשראקן וואס גייט דא פאר. ולא קרב זה אל זה, זאגט דער מדרש אז געווענליך זה אל זה וקרב זה אל זה ואמר איז ווער די מלאכים וואס זיי זאגן שירה, היינט האבן די מלאכים נאכנישט געוואלט זאגן שירה, האט דער אייבערשטער געזאגט מעשי ידי טבעו בים ואתם אומרים שירה, מיינע creatures, מיינע באשעפענישן, אפילו די מצריים זענען אויך מיינע באשעפענישן, זיי זינקען איין אין ים און עטס גייט זינגען שירה דא, ולא קרב זה אל זה, זאלסט נישט זיין יעצט נאנט צום זאגן געבן שירה כל הלילה א גאנצע נאכט, ואהל בין משריתא דמצרים, געגאנגען צווישן די מחנה מצרים בין משריתא דישראל. בין משרתא דמצרים בין משריתא דישראל, והוה עננא וקיבלא למצרים ולישראל, נהר, פאר די אידן האט עס געלייכטן כל הלילה, כל לילה א גאנצע נאכט, ולא אתקרבו דין לבת דין, און זיי האבן זיך נישט דערנענטערט איינס צום אנדערן, כל לילה, כל הלילה, וכל הלילה, כל היום, כל היום, כל הלילה, וכל הלילה, ס'איז געווען א נאכט דעמאלטס, קען מען זיך נישט משיג זיין וואס איז געווען דאס, עס איז געווען די זיבעטע נאכט פון ווען מ'איז ארויס פון מצרים, די ערשטע נאכט איז געווען יציאת מצרים, ס'איז געווען נאך א גאנצע באנדע לוויות און בכורות, קיין איין doggy האט נישט געבילט, מ'גייט ארויס, די צווייטע איז walk ט מען ארויס, ווי גייט מען, ווי גייט מען, די דריטע זאגט מען מ'גייט צוריק, הע? יא יא מ'גייט צוריק, ביז ווי, ביז די church דארט מיט די, וויאזוי הייסט עס? וויאזוי געהייסן יענער? נו ווער געדענקט? בעל צפון, און נאך די פערדע פרעה הקריב, די פיפטע, דא האלט מען שוין ביי די זיבעטע נאכט, שביעי של פסח, מען האלט שוין יעצט, מען גרייט יעצט זיך אריבערצוגיין דעם ים סוף, און די איבריגע גייט מען הערן אם ירצה השם ליל שישי. זאגט די הייליגע, by the way פאר די אלע וואס האלטן מיט, זיי זאגן מיך אסאך מאל ליל שישי מיט שבת מיט פרייטאג איז מיר זייער שווער הער איך נישט צו, וויל איך זאגן אז ליל שישי געווענליך איז זייער קורץ, ליל שישי קענסטו אויסהערן יעדע וואך, ס'איז געשמאק, ס'גייט אפילו אן תרגום, ס'גייט איינס צוויי דריי פיר פינף זעקס זיבן ביז 26 פסוקים, און ס'געט דיך א picture פון די גאנצע story ווייטער, און אפילו פרייטאג קען זיין ס'איז שווער פאר דיך, גיי אריין דערין. פרייטאג, שבת איז די, פרייטאג איז דא די השלמת הפרשה, יעצט אין די ווינטערדיגע וואכן איז אביסל שווער טאקע, אבער אם ירצה השם, אזוי ווי ס'ווערט לענגער און לענגער די פרייטאגס וועט עטס הנאה האבן, ווייל דעמאלטס זעט מען די גאנצע חלק, די גאנצע פרשה וואס מ'האט נישט געלערנט אין חדר אפילו, אין חדר איז מען נישט אנגעקומען אזוי ווייט, דא קומט מען אן און מ'גייט wow, קיינמאל נישט געלערנט דאס, כ'האב אפאר מאל געהאט בחורים וואס האבן מיך געזאגט, קיינמאל נישט געדענקט אין דאס פון חומש, כ'האב קיינמאל נישט געלערנט דאס אין חומש, okay, ס'דא זאכן וואס מ'האט אויסגעלאזט, איך לאז נישט אויס גארנישט, אבער ס'דא זאכן וואס ער האט קיינמאל נישט געלערנט, קיינמאל נישט געהערט פון דעם, so לחיים, מ'לערנט זיך אויס תורה. יעצט גייען מיר אריין ווייטער נביא און שופטים, מען האלט אינמיטן די heroine, די די heroine מיינט מען נישט צו זאגן חלילה וחס די סחורה פון יענע זייט, די heroine מיינט מען דא די hero מלשון די הערנטע, מלשון מלשון נוקבן, אז ס'איז געווען די שופטת, די צדיקת, דבורה הנביאה, וואס איר מאן ברק איז געגאנגען דא אין מלחמה צוזאמען, און זענען געגאנגען בייקומען דעם סיסרא וואס איז געווען געכאפט א פחד ווען מען האט נאר געזאגט די סיסרא, מען האט געזאגט די S word, מען האט נישט געוואלט אפילו זאגן מער פון דעם, ס הער אויף, זאג נישט אפילו, the one that shall not be named, ויאמר אליה עמוד, און דא איז ער אנגעקומען צו יעל אשת חבר, און יעל האט געזאגט קום איך וועל דיך געבן מילך, דא טרינק מילך, ויאמר אליה האט ער געזאגט פאר איר, עמוד פתח האוהל, שטיי דא ביי די opening פון די טיר, ביים עפענונג פון טויער פון די געצעלט, והיה, און ס'וועט זיין, אם איש יבוא איש אליך, אויב א מענטש וועט קומען און דיך פרעגן, ואמר, און ער זאל זאגן, היש פה איש, האסטו געזען דא א מענטש גיין, ווייל זיי גייען מיך זוכן, זיי ווייסן איך בין אנטלאפן, און זיי גייען מיך זוכן, זיי וועלן אנקומען דא און זיי וועלן מיך דיך פרעגן, אויב דו האסט געזען א מאן, כ'בעט איך דיך, ואמרת אין, זאג ניין, זאג האסט נישט געזען קיינעם דא. ואמר לה, קומי בתרא משכנה, והיא אם, זי שטייט ביים טיר, אם אנש, יתיב, וישאלונך, טאמער איינער וועט דיך פרעגן, ויאמר, האיש בא גברא? ותאמרין, לא, ניין. ותקח יעל אשת חבר, at this point איז געשען א מורא'דיגע זאך, ער האט אים געגעבן גענוג מילך, און די מילך האט געהאט אין זיך אזא power אז ער איז געווארן מידער און מידער, ער איז שוין געווען אויסגעמוטשעט, גע fight א גאנצע נאכט דארטן, אלע זיינע חברה זענען אויסגעהארגעט געווארן, ער איז שוין געקומען דארטן אפגעמוטשעט, אויסגעדארשטעט, ער האט זיך געבעטן אביסל וואסער האט זי געגעבן מילך, און ער איז געווען אזוי אויסגעשוואכט און אויסגעמוטשעט, ער איז געליגן דארטן און האט איינגעכראפעצט, און ער ליגט דארטן אזוי, ותקח יעל אשת חבר, יעל די ווייב פון חבר האט גענומען, אין די tent איז דא א נאגל וואס איז אריין געהאקט אינעווייניג אין די ערד, א גרויסן נאגל, ס'זאל נישט אוועק פליען פון די ווינט, מיט א rope, יא, און דאס אלעס איז געמאכט געווארן אז די אז די געצעלט זאל בלייבן tight דארטן, און זי האט געטראכט מען קען multitask ן דא, ס'איז א שטיקל emergency דא, זי האט גענומען דעם נאגל, ותשם און זי האט געלייגט את המקבת בידה, זי האט גענומען די מקבת איז געווען אזא שטעק אזא האמער, ותבא אליו בלט זי איז געקומען אזוי שטילערהייט באהאלטענערהייט, ותתקע את היתד ברקתו, זי האט אריין געשטעקט דעם נאגל אין זיין זיין שלייף אדער אין זיין קאפ אין זיין שטערן, פון דא וויאזוי ווייסטו די מעשה? וועגן איך האב עס געהערט ס'גייט פון די soft parts אין די זייטן דא גלייך אין front פון די פאה. פון די פאה ביז די אנדערע פאה, זייער גוט, פון די שלייף ביז די אנדערע שלייף, און זי גענומען אזוי, ותתקע את היתד ברקתו, און זי גענומען דעם דעם נאגל און דעם שטעקן ברקתו, ותצנח בארץ, wow, ותצנח בארץ, וואס מיינט ותצנח, ער איז ארויפגעקומען און זי האט עס אריינגעשטעקט אין די ערד, אזוי ווערט זיך צוגענאגלט אים צו די ערד, יעצט איז ער tight connected, דו ביסט דא, דו בלייבסט שוין דא forever. והוא, זאגט אונז די פסוק, והוא נרדם ויעף, ער איז דאך אזוי מיד געווען, אז ער איז נאך טיף געשלאפן, ממילא האט ער זיך נישט געהאט קיין chance אפילו אויפצווועקן, און וימות, און די result איז געווען. אז ער געווען ער געשטארבן, עס איז זיך געענדיגט די מעשה. און סיבת יואל איתס חבר, יסיקת משכנו, ושביעת יס ארזבתו בידה, ואלס לבוסי ברז, און קישת יסיקסו בצידי, און אוצת בארו, והיא דמוך אשלתיהי, און מיס, און געשטארבן. והנה ברק, רודף את סיסרא, און דער ברק לויפט נאך נאך סיסרא, דער פסוק פארציילט אונז וואס עס גייט פאר meanwhile, ברק זוכט נאך סיסרא, ער זעט סיסרא פעלט, אלע זענען געהארגעט געווארן, סיסרא איז אנטלאפן, ס'איז נאך אלץ on the loose, ס'איז נאך דא דא א threat, סיסרא דרייט זיך נאך ארום, אזוי ווי ווען עפעס געשענט א שרעקעדיגע זאך, די perimeter, ווי הייסט עס, מען נעמט ארום די perimeter, ווייל ס'איז נאך דא א suspect אויף די loose. sus, דא איז געווען suspect, אל תקרא suspect, אלא suspect, סיסרא. סיסרא איז געווען suspicious דא, און דעם סיסרא, ווי איך, מען זוכט דעם סיסרא. ותצא יעל לקראתו, יעל לויפט ארויס front פון אים, און זי געוואלט, און ער געוואלט זאגן, יעל, באהאלט דיך שנעל דא, דא סיסרא דא. ותאמר לו, האט זי געזאגט פאר אים, איך האב א surprise פאר דיך. לך, גיי, ואראך את האיש. איך וועל דיך טרעפן, דעם מענטש, אשר אתה מבקש וואס דו זוכסט. און ער האט זיך דערשראקן און ער האט געזאגט, אוי וויי, וואס וועט זיין דא? וואס הייסט, איך בעט דיך, ויבא אליה, און okay, ער איז מיטגעקומען מיט איר, און והנה, ער עפנט די טיר, surprise! וואס איז? סיסרא איז דא! אבער ער איז שוין נישט קיין threat. וואס הייסט? Took care of him. I took care of him. וואס הייסט? ער ווייזט א empty bottle מילך, finished it. Hello? That's it. הנה סיסרא נופל מת, סיסרא ליגט דארטן מת, והיתד ברקתו, מיט דעם נאגל אינעווייניג, ווי א צירונג, ווי אזא א רייף, אזא פיפ, א נאגל איז אינעווייניג. ס'געפעלט א נאגל, איך זאג דיר, ס'געפעלט א נאגל. ס'געפעלט א האר? ניין, ס'געפעלט א נאגל. וויפיל נעגל אויפן קאפ, אזויפיל האט זיך געענדיגט דעם גאנצן מעשה דא. והוא ברק רודף ית סיסרא ונפקת יעל אקדמיתו ואמרת לה עשו ואחזינך יד גברא דאת באה ועלה ועשה והוא סיסרא טרף ומות וסיקסו נעיצו בצידי ויחן אלקים ביום ההוא און אזוי האט דער אייבערשטער אונטערגעטעניגט ביום ההוא יענעם טאג את יבין מלך כנען דעם יבין דער קעניג פון כנען לפני בני ישראל פאר די אידישע קינדער ותבער השם ביום ההוא ית יבין מלכא דכנען קודם בני ישראל ותלך יד בני ישראל הלוך וקשה, די האנט פון די אידן איז געווארן שטערקער און שטערקער דעמאלטס, מען האט געציטערט דעמאלטס פון כלל ישראל, על יבין מלך כנען, אויף יבין מלך כנען, ער האט שוין געהאט אן אנדערע בליק יעצט, עד אשר הכריתו, ביז ווילאנג זיי האבן אים אויך פארשניטן די took care of him, את יבין מלך כנען, דעם יבין, דער קעניג פון כנען, ואזלת יד בני ישראל, אזלו ותקפו על יבין מלכא דכנען, עד די שיציא ית יבין מלכא דכנען. זאגט די הייליגע משלי, שלמה המלך זאגט אין משלי, אז מען דארף וויסן אז ווען מען נעמט אן מוסר רייד, מיינט עס נישט אז דו ביסט א שוואכער, ס'מיינט נישט אז דו ביסט יעצט אראפגעקוקט, פארקערט, דו לערנסט דיך יעצט נאך knowledge, ווען דו באקומסט מוסר, especially פון איינער וואס האט דיך ליב, און איינער וואס וויל דו זאלסט נאר זיין בעסער, למשל א טאטע, א טאטע וויל דאס בעסטע פאר א קינד, so ווען א טאטע זאגט מוסר פארן קינד, זאל מען נישט ווערן אויפגערעגט און אוועקלויפן און זאגן, ח ח ח, נעם עס נישט אן כאילו אז די טאטע וויל דיך עפעס שלעכטס טון, פארקערט, די טאטע וויל דיך נאר קלוגער מאכן. נאר ווען, וואס איז די חילוק צווישן א נאר מיט א קלוגער? זאגט ער אזוי, ער וויל, א נאר, ינאץ מוסר אביו, פארמיאוסט דעם טאטנ'ס מוסר און זאגט, איך וויל נישט הערן. ער בלייבט א נאר, ווייל ער הערט נישט אויס, מילא לערנט ער זיך נישט, און ער מאכט איבער די זעלבע mistakes נאכאמאל און נאכאמאל, ער האט זיך נישט געלערנט, א נאר בלייבט ער אבער. אבער ושומע תוכחת ירים, איינער וואס היט אפ און ער ווארט אויף שטראף רייד און ער זאגט, אה, לאמיך הערן די criticism, די constructional criticism, די מוסר רייד פון מיין טאטע, פון מיין מאמע, לאמיך הערן וואס זיי זאגן, ווייל זיי מיינען מיין בעסט, און אז זיי זאגן עס פאר מיך, איז האבן זיי חשבון דא אז זיי ווילן אז איך זאל זיין בעסער, זיי ווילן די בעסטע פאר מיך, און במילא זיי זאגן עס פאר מיך, מסתמא ווילן זיי די בעסטע פאר מיך. So לאמיר זען וויאזוי איך קען מיך פארבעסערן און מאכן בעסער און שטערקער און שענער און גרעסער אלע זאכן, און וואס איז די end result? ירים, ער ווערט קלוג, ער ווערט קלוגער און קלוגער און איינס זאגט wow, אין וועלכע university האסטו דיך אויסגעלערנט די קלוגשאפט? university פון טאטי מאמי, יוניווערסיטאטי, יוניווערסיטאטי האט מיך אויסגעלערנט, יוניווערסיטי מאמי האט מיך אויסגעלערנט אז אזוי ווערט קלוגער. די נעקסטע פסוק בית צדיק חוסן רב, די הויז פון צדיק איז א שטארקע security, א באשיצונג. וואס הייסט? וואס מיינט דאס? דער רשי זאגט ס'מיינט דעם בית המקדש, ובתביעת רשע נוחרת. און דורך אריינקום פון רשעים ווערט פארדארבן. א בית צדיק, א הייליגע בית צדיק איז טאקע קודש קדשים, אבער א רשע קען אריינקומען און נעמען דעם הייליגן הויז און עס פארשוועכן, אזוי ווי מנשה האט גענומען דעם הייליגן בית המקדש און אריינגעברענגט א צלם אין היכל. אזוי אויך איז דא אסאך מאל גוטע ערליכע אידן, עס קומט אריין איינער וואס איז א negative פלאץ אין די אנעקדאטן, און ער קען חלילה וחס נעמען דעם בית צדיקים און עס corrupt ן, און נישט אין שבת גערעדט. שפתי חכמים יזרו דעת, די ליפן פון די קלוגע, זיי באקרוינען זיך, יזרו זאגט רש"י כמו זר זהב, אזוי ווי א קרוין, יזרו דעת, א קלוגע מענטש זאגט עפעס, אפילו עס sound ווי א פשוטע זאך, אז זיי זעען אמאל די רעבעס וואס זיי טרעפן זיך איינער מיט צווייטן, די צדיקים, דרוקט מען די ווערטער. און אסאך מאל איז א פשוטע זאך וואס ווען א צווייטער וואלט עס ווען געזאגט, וואלט שוין געהערט אזאנס. דער רבי האט עס געזאגט, פששש, וואס האט ער געזאגט, וואס האט ער געזאגט, פונקטליך זאגן די ווערטער, די לשון, די לשון, אויפן לשון גמרא עס. דער רבי האט געזאגט אז קאן מען זאגן, ער קאן זאגן, אזוי האט מען קאן זאגן אויף אים אויך אז ער רייסט שמיים. פששש. ווייל מען הערט עס פון א צדיק, איז עס שפתי צדיק, שפתי חכמים, יזרו דעת, עס באקרוינט זיך מיט וויסנשאפט, ולב כסילים לא כן, אבער די הארץ פון די נארישע איז נישט אמת'דיג, מילא וואס זיי זאגן, it doesn't really mean anything, nobody takes it serious, קיינער quote עס נישט, קיינער מאכט נישט קיין ניגון אויף די ווערטער, ווייסט איך מיין? אז הייליגער רבי נחמן זאגט, אם אתה מאמין שיכולים לקלקל, תאמין תאמין שיכולים לתקן, דאס אז דו גלייבסט, ער האט געזאגט א מורא'דיג קלוגע ווארט, מ'קען מאכן א ניגון פון דעם יעצט, אבער אז א נאר זאגט, כ'ווייס נישט וואס, פון דעם מאכט מען נישט קיין ניגונים, פון דעם פרייט מען זיך נישט אזוי שטארק. next. זאגט די הייליגע שלמה המלך, זבח רשעים תועבת השם, די קרבן שעכטונג פון רשעים איז פארמיאוסט ביים אייבערשטן, די אייבערשטער דארף נישט די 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 מוחל טובות, ותפילת ישרים רצונו, און די תפילה פון די גלייכע איז זיין באווילונגען, און דאס זאגט רשי מיינט זאגט בלק און בלעם, בלק און בלעם איז אויך אזא מין, די אייבערשטער, טו מיר נישט קיין טובות, דארף געב מיר נישט דיין דיינע זאכן. און נאך א זאך וואס וואס טייטש דאס איז, זבח רשעים תועבת השם ותפילת ישרים רצונו, מיינט צו זאגן אז ווען איינער איז וויל תשובה טון אבער ער איז זיך נישט מתוודה, ער ער האלט נישט ביים איבערלאזן אלע זאכן. די נעקסטע פסוק איז תועבת השם דרך רשע. די פארמיאוסטע ביים אייבערשטן איז די וועג פון די רשע. א רשע'ס וועג איז איז disgusting, און מרדף צדקה יאהב, אבער איינער וואס לויפט נאך און ער וויל טון צדקה מיט א צווייטן, ער וויל טון גערעכטיגקייט, ער האט ליב justice, ער וויל טון וואס איז ריכטיג, דאס האט די אייבערשטער ליב. און נישט נאר דאס, שטייט אין מפרשים אז ווען איינער לערנט אויס פאר א צווייטן צו געבן צדקה, איינער לערנט אויס א צווייטן צו געבן געלט, און איינער לערנט אויס א צווייטן צו צו העלפן אנדערע, אזוי ווי דער רבי זכרונו לברכה, דער סאטמאר רבי זכרונו לברכה, זכותו יגן עלינו, זכר צדיק וקדוש לברכה, פלעגט מאכן אז די עשירים אין סאטמאר זאלן גיין נאך געלט. ער האט געוואלט אז עטס גיין נאך געלט, קודם כל האט מען געגעבן גרעסערע גרעסערע נתינות, א גרויסע עושר גייט נאך געלט גייט קיינער גייט דיך נישט געבן קיין quarter, האט ער געגעבן גרויסע געלטער זאלסטו קענען צאמנעמען מער, און נאך א זאך אז די סדר העולם איז געווען אז איינער וואס איז א ארעמאן ער גייט ארום נאך געלט, איינער וואס איז א עושר איז דער וואס געבט די געלט ער גייט נישט נאך געלט, דער רבי האט זיך ארום געדרייט ניין ניין דער גרויסע עושר גייט נאך געלט, און אז ער גייט נאך געלט האסטו דיך וואס צו שעמען, קיינער האט זיך שוין נישט וואס צו שעמען, יעדער וויל גיין נאך געלט. איך געדענק טאקע דאס האב איך געטון, איך האב אמאל געגאנגען נאך געלט פאר איינעם, און איך האב געטראפן א ידיד מיינער, שלומי פעדער, א גרויסער בעל צדקה, און ער האט מיך געזאגט, ער האט מיך אזוי, ער האט מיך ארויסגעהאלפן, און זאגט מיר, איך ווייס איך האב נישט ליב די זאכן, זאג איך אים, איך בין נישט דער, איך געווענליך, איך מאך, איך האב אנגעהויבן צו פארענטפערן, זאגט ער, וואס פארענטפערסט דיך? אדרבה, ווייסט ווי איך טו א גאנצן טאג? זאגט ער, מיין ביזנעס לויפט, איך גיי נאך געלט א גאנצן טאג, איך גיי נאך געלט. און דאס איז געווען, האט מיך געגעבן אזויפיל חיזוק דעמאלטס, איך האב טאקע צוזאמגעשטעלט דעמאלטס פאר א איד וואס האט חתונה געמאכט, א האלב פון די געלט דעמאלטס, איך האב געהאט צייט דעמאלטס, א האלב פון די געלט וואס איך האב געדארפט האב איך צוזאמגעשטעלט דעמאלטס פון די חיזוק וואס ער האט מיך געגעבן. so אז מען קען געבן און מען קען זאגן פארן צווייטן, געב דו, גיי נאך געלט, האב נישט מורא, טו זייער ריכטיג, טו זייער, די גרעסטע זאך וואס דו טוסט יעצט, דו העלפסט א צווייטן, ער האט מיך אזויפיל חיזוק געגעבן דעמאלטס. און במילא אז דאס איז מרדף צדקה יאהב, דער אייבערשטער האט דאס ליב, דער אייבערשטער האט דאס, דער אייבערשטער זעט דאס, איינער וואס לויפט נאך צדקה, זאגט ער איך וויל דיך העלפן, און חס ושלום אויב עפעס אן עת צרה אמאל וועל איך דיך ארויסראטעווען, איך וועל דיך ארויסהעלפן, און אזוי ווי מען זעט טאקע מענטשן וואס זיי העלפן אנדערע האבן א מורא'דיגע סייעתא דשמיא. so מען דארף דאס קענען זען, נישט מורא האבן און נישט זיך שרעקן און נישט פילן שלעכט, especially טאמער העלפט מען א צווייטן, ס'איז נישט דא גארנישט וואס זיך צו שעמען, העכסטנס וועט יענער זאגן איך קען נישט יעצט, איך קען נישט יעצט, איז נישט איז נישט, האסט נישט זוכה געווען, וועסט גיין צום נעקסטן, יענער וועט זוכה זיין, אשרי המשכיל אל דל. זאגט די הייליגע משנה, משניות, מנחות, פרק ב', מען גייט לערנען פינף משניות ווייטער אין די ענין פון קמיצה, וועלן מיר לערנען די דינים פון קמיצה. וועלן מיר זיין ביי השם יתברך מריצה. ווער ס'געדענקט די line איז בערך מיין עידזש אדער 10 יאר יונגער ווי מיך אדער 20 יאר יונגער ווי מיך, ווייל דאס איז געגאנגען פאר א לאנגע צייט די tape. ווער ס'געדענקט דאס זאל אונטערשרייבן דא אין די קאמענטארן צו מ'געדענקט דעם line פון וואו ס'קומט. הקומץ את המנחה. איין hint וועל איך געבן, ס'האט צוטון מיט פורים. הקומץ את המנחה. דער וואס איז איינער וואס איז א כהן וואס ער מאכט א קומץ פאר די מנחה, יא? און מ'דארף וויסן אז בשעת ווען מ'מאכט קמיצה אדער די קרבן אדער אלעמאל, איז די מחשבה זייער א וויכטיגע זאך דא. אויב מ'האט א פסול'ע מחשבה קען עס פסול מאכן אזוי ווייט אז די קרבן אדער די מנחה ווערט פיגול. פיגול מיינט צו זאגן אז ווען עסט עס באקומסטו כרת חס ושלום. so במילא איז זייער וויכטיג אז די mind, די heart און די soul זאלן זיין aligned און ס'זאל זיין די ריכטיגע זאך וואס דו טוסט, אז מ'זאל האבן מיט א כוונה אויף א ריכטיגע אופן, נישט אז מ'זאל האבן any כוונה אז מ'גייט עס עסן אויף א צייט אדער א פלאץ ווי מ'טאר נישט, דעמאלטס הייסט עס א פסול'ע מחשבה. so וואס געשענט אויב איינער האט געמאכט א קמיצה פון די מנחה, לאכול שיריה, צו ער האט אזא פסול'ע מחשבה האט ער געהאט און געהאט, אז וואס לאכול שיריה ער גייט עסן איר שיריים, או להקטיר קמצה אדער גייט מקטיר זיין איר קומץ, למחר, מארגן, וואס דאס טאר מען שוין נישט. מודה רבי יוסי בזה, האט רבי יוסי מודה געווען אויך אין דעם, אזוי ווי מיר באלד זעהן אז רבי יוסי איז חולק אויף געוויסע זאכן, אבער דא האט רבי יוסי מודה געווען שהיא פיגול, אז די מנחה איז פיגול, וחייבין עליהן כרת. און עס קומט אויס, אויב מען עסט פון דעם קומט עס אויס קומט עס כרת. להקטיר לבונתה למחר, יעצט גייט מען לערנען אזוי, ס'איז דא צוויי מתירים, צוויי זאכן וואס וואס זענען מתיר, וואס ווערן אנגערופן, יעדער ווערט אנגערופן א חצי מתיר, אז מען האט געטון די צוויי זאכן, פון די מנחה קרבן מנחה און פון די דעמאלטס ווערט די קרבן, די מנחה, מריץ, דאס איז ווי די צוויי blue checks, איינס איז צו מקטיר זיין די לבונה, וויאזוי גייט עס דא? להקטיר לבונתה למחר, טאמער איינער האט אינזין געהאט צו מקטיר זיין די לבונה פאר מארגן, ס'דא צוויי זאכן, ס'דא מאכן די קמיצה און ס'דא לייגן די לבונה. טאמער איינער האט אינזין געהאט צו מאכן די קטורת, די מקטיר זיין לבונתה למחר, רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט פסול, ס'איז טאקע פסול, ס'איז די קרבן איז נישט קיין קרבן, כשר קרבן, אבער ואין בו כרת, איך קען נישט זאגן ס'איז פיגול, פארוואס? עס שוין זען פארוואס. וחכמים אומרים, חכמים האבן געזאגט, פיגול, ס'איז, ס'הייסט פיגול, וחייבין עליו כרת און ס'הייסט כרת. אמר לו, מאי שנא זימון הזבח, וואס איז דאס אנדערש ווי א קרבן, וואס דארטן, ביי א קרבן בהמה, ווען מ'שעכט מיט א פסול מחשבה, און מ'איז מקטיר צו זיי, די אימורים, די פעטע פון צומארגנס איז יא פיגול. אמר להם שהזבח דמו ובשרו ואימוריו, איר בלוט, זיין בלוט און זיין פלייש און זיינע אימורים, זיינע פעטע טיילן, אחד, ס'איז אלעס פון איין בהמה, ס'איז א חלק. אבער לבונה אין מנחה, די לבונה איז נישט פון די זעלבע זאך, די לבונה איז נישט פון פון די מנחה, לבונה איז א עקסטערע זאך, ס'האט נישט קיין, ס'איז נישט קיין חלק פון די מנחה, פון ס'קומט נישט פון די זעלבע דאס. משנה בית, שחט שני כבשים, אויב ער האט געשעכטן צוויי שעפסן, דאס איז שבועות, מען ברענגט מיט צוויי חלות, דאס הייסט שתי הלחם, און צוזאמען ברענגט מען צוויי שעפסן, און און ביים שעכטן האט ער אינזין געהאט פסול במחשבה פון לאכול אחת מן החלות, צו עסן איינע פון די חלות למחר, אויף מארגן. הקטיר שני בזיכין, ער האט מקטיר געווען די צוויי לעפל פון די לבונה שני בזיכין, לאכול אחד מן הסדרים, אדער ער האט אינזין געהאט א פסול במחשבה אז ער גייט נאר עסן איינע פון די סדרים, ס'טייטש זעקס און זעקס, די 12 חלות. רבי יוסי אומר למחר, א זעקס גייט ער עסן מארגן. רבי יוסי אומר, עושה החלה, די וואס מ'האט אינזין געהאט ועושה הסדר, די זעקס, שחישב עליו וואס ער האט געטראכט אויף דעם, פיגול איז פיגול וחייבין עליו כרת. והשני, די צווייטע איז פסול, ס'איז נישט קיין פיגול אבער ואין בו כרת. וחכמים אומרים זה וזה פיגול וחייבין עליו כרת. נטמאת, אויב ער איז טמא געווארן, אויב ס'איז טמא געווארן אחת מן החלות, איינע פון די שתי לחם, או אחד מן הסדרים אדער איינע פון די זעקס, פון די צוויי צוועלעווערס, אז ס'טייטש צוויי זעקסעס, רבי יהודה אומר שניהם יצאו לבית השריפה ביידע חלות אדער סדרים דארף מען פארברענען, שאין קרבן ציבור חלוק, ווייל א קרבן פון ציבור קען נישט צוטיילט ווערן, מ'קען נישט צוטיילן א האלב און א האלב, חכמים אומרים הטמא בטומאתו, די טמא איז טמא, והטהור יאכל און די טהור קען מען געהעריג עסן. משנה ג', התודה, די קרבן תודה, מפגלת את הלחם, מאכט פיגול דעם לחם, דאס הייסט די קרבן תודה קומט צוזאמען מיט לחם, ס'איז א set, so ממילא אויב האסטו געטון א wrong זאך מיט דעם תודה, מיט א שלעכטע מחשבה, מאכט עס פיגול אויך דעם לחם, והלחם אינו מפגל את התודה. אה ניין, דא רעדט מען פון די טפל און די עיקר, דאס איז א וויכטיגע זאך, טפל און עיקר איז א וויכטיגע זאך בכלל אין life, אסאך מאל ווערט מען צוגעוואוינט און אלס קינד וואקסט מען אויף אין אן emotional וועג אז מען דארף דאס טון, מען דארף דאס טון, מען כאפט נישט אבער אז וואס איז די עיקר דא און וואס איז די טפל. למשל, ס'האט מיך א איד פארציילט אמאל ער איז געווען ערגעץ אין שווייץ, ער איז געווען צוגאסט אויף שבת, און יענער בעל הבית דארטן קומט אן, ס'איז געווען אנגעגרייט א סעודה, but די missus האט פארגעסן ארויפצולייגן די חלה דעקל, נעמט ער זיך שרייען קולי קולות אויפן רעבעצן, ני, מ'טאר נישט, נו, נו! ער האט געמיינט ער גייט impress ן יעצט דער חשוב'ער איד וואס איז געווען דארטן, מיט דעם וואס ער גייט ער גייט איר אנשרייען, און ער האט עס נישט געקענט אויסהאלטן, די דאקטער האט נישט געקענט אויסהאלטן, וואס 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 טוסטו דא? פארשעמסט דיין ווייב אויפן חשבון פון די חלה דעקל? פרעגט ער אים אזוי שטילערהייט נאכדעם אזוי, דו ווייסט וואס די ענין פארוואס מען דעקט צו די חלה? זאגט ער, יא, נישט פארשעמען נישט פארשעמען די חלה. זאגט ער, די חלה האט נישט קיין emotions, די חלה האט נישט קיין בלוט, די חלה האט נישט קיין הארץ, ס'איז נאר א ענין אז אונז זאל מען זיך אפלערנען נישט צו פארשעמען איינעם די צווייטן, וועגן דעם דעקט מען עס צו, פאר אונז. און צו גיין לכתחילה יעצט פארשעמען דיין ווייב פאר דעם? וואס האסטו געטון? פארן חלה דעקל? Seriously? אסאך מאל מען כאפט נישט, ווייל אונז זענען אזוי צוגעוואוינט אז נו נו מלך לחם נו נו. עס איז ענינים, עס איז שיינע זאכן, שיינע מנהגים, מנהג ישראל תורה. אבער פאר דעם חשבון פארשעמען א צווייטן, עס איז ענדערש אריינווארפן אין א כבשן האש פאר דעם, פאר דעם. און דאס קומט אונז actually אויסלערנען אז מען זאל נישט פארשעמען א צווייטן. גייסטו יעצט פארשעמען יענעם ווייל יענער האט פארגעסן ארויפצולייגן די חלה דעקל? Seriously? So, טפל און עיקר. וואס איז די עיקר דא? די עיקר איז געווען נישט פארשעמען א צווייטן. די טפל איז צודעקן אז דאס. So, טאמער האב איך צוויי ברירות דא, פארשעמען די. וועלכע גייסטו choose ן? איך געדענק אין ישיבה, איך האב געהאט א מגיד שיעור, רבי אלטער טייטלבוים, די איידעם פון פונעם רעבן, בורשטינער רבי, רבי אלטער טייטלבוים, ער איז היינט די בעל תפילה אין סאטמאר, ער איז געווען א גרויסע חשובע מגיד שיעור פאר מיך, יארן צוריק, נאך געווען א אינגערמאנטשיק דעמאלטס, היינט איז ער שוין א גרויסע, האט ער מיך אויסגעלערנט אפאר זאכן וואס איך געדענק דעמאלטס, וואס איז מיך אריין אין די ביינער עד היום הזה. איין זאך איז געווען, ער האט געפרעגט בחורים, וואס איז אויב עטס געפינטס ענק אמאל און ס'איז דא 10 אידן פון ענק און עטס גייט שטעלן דאווענען, און ס'איז דא איין בחור וואס זאגט ער וויל נישט דאווענען יעצט ווייל ער האט נישט זיין גארטל מיט זיך, אבער דו האסט יא דיין גארטל. אבער טאמער דו גייסט געבן די גארטל פאר יענעם גייסטו דאווענען אן א גארטל נאכדעם. So חייך קודמיך, וואס זאגט מען דא מיט די מעשה יעצט? זאלסט אוועקגעבן דעם גארטל, צעטיילן די גארטל, וואס טוט מען דא? אונז האבן מיר געטראכט אלע, ווייסט, ווען מ'האט צוויי, מילא פארשטיי איך אוועקגעבן, אבער איינס אוועקגעבן פון דו זאלסט נישט האבן יעצט, וואס האסטו אויפגעטון מיט דעם? האט ער געזאגט זייער פשוט, אנטון א גארטל איז א הערליכע ענין, נישט קיין הלכה, נישט קיין מצוות עשה דאורייתא אנצוטון א גארטל, ס'איז א שיינע זאך, ס'איז א חסידישע מנהג, אנצוטון א גארטל, היכון beautiful, אבער צו טון א חסד מיט א צווייטן? דאס איז די שענסטע, דאס איז א דאורייתא, צו טון א חסד מיט א צווייטן? גלייך, נעם דעם גארטל, דא האסטו, דאוון דו אן א גארטל, ווייל דאס וואס ער גייט מיט א גארטל איז נאך אסאך חשוב'ער אין הימל, אז דו האסט עס געגעבן פאר אים, ווי אז דו גייסט אין גארטל. עס האט מיר געגעבן א עפן די מח, אזוי ווי wow, put in perspective, וואס איז די עיקר, וואס איז די טפל? אדער האט ער געפרעגט וואס איז טאמער עס קומט שלש סעודות און מען האט איין חלה, האסט איין חלה יעצט, מען רעדט יעצט פון שתי הלחם דא, perfect, די גאנצע משנה לחם משנה איז פון דא, פון די שתי הלחם, האט צוויי צוויי צוויי, יעצט וואס איז טאמער ער האט נאר איינס, ער האט נאר איין חלה, וואס זאל ער טון יעצט? זאל ער מאכן, ס'איז דא א מצוה אז מען דארף עס מאכן שטייל אז ס'זאל זיין לחם משנה, so וואס, ער האט נאר איינס, וואס זאל ער טון? זאגט ער, ער זאל צושניידן אויף העלפט, אז יעצט האט צוויי ברויטן. איי, ס'איז נישט קיין שלימה? די שלימה איז א ענין. ס'איז נישט קיין, די רייסע איז, די לחם משנה איז די most important, דאס איז די עיקר. די טפל איז אז ס'מוז זיין א שלימה. אז ס'איז נישט קיין שלימה, ס'איז נאך אלץ צוויי ברויטן. So, צו וויסן אייביג צו נעמען האבן א קלארע דעת, what's my priority now, וואס דארף איך יעצט טון, און אזוי. So די משנה זאגט אונז אביסל וואס איז דא די עיקר, וואס איז די טפל דא. התודה מפגלת את הלחם, די קרבן תודה מאכט פיגל דעם ברויט, והלחם אבער די ברויט, אינו מפגל את התודה מאכט נישט פיגל דעם קרבן תודה, כיצד? למשל, השוחט את התודה, איינער שעכט די קרבן תודה, מיט א פסול'ע מחשבה, לאכול ממנו למחר אז ער גייט עס עסן מארגן. הוא והלחם, סיי די תודה און סיי די ברויט, די מפוגלים ווערן פיגל. אבער אויב האט ער אינזין געהאט בשעת'ן שעכטן א פסול'ע מחשבה אז לאכול מן הלחם, אז עסן די ברויט, למחר אויף מארגן, הלחם טאקע איז מפוגל, די ברויט נאר איז מפוגל, אבער והתודה אינו מפגלת. די תודה איז נישט פיגל, ווייל די עיקר איז דאך איז די תודה, די שעפסל דא. און די חלות זענען א טפל, און די עיקר מאכט די פיגל אויך דעם טפל. אבער די טפל קען נישט מאכן די פיגל דעם עיקר. הכבשים, די צוויי שעפסן וואס מען ברענגט שבועות צוזאמען מיט די שתי הלחם, מפגלין את הלחם. הלחם אבער די ברויט אינו מפגל את הכבשים. כיצד? השוחט את הכבשים, איינער שעכט די כבשים לאכול מהם למחר. הן והלחם מפוגלים, ווערן זיי ביידע פיגל. לאכול מן הלחם צום עסן פון די ברויט למחר אויף מארגן האט ער זינגען געהאט דאס. הלחם, ווערט די ברויט מפוגל, והכבשים און די צוויי שעפסן אינו מפוגלים ווערן נישט פיגל. ווייל מ'זעט וואס די עיקר און וואס די טפל. משנה ד', הזבח, דער קרבן, א בהמה וואס מ'ברענגט א קרבן צו א עולה צו א שלמים, און מ'ברענגט עס מיט א מנחת נסכים, א מנחה מיט וויין, מפגל את הנסכים, און משקדשו בכלי, נאכדעם וואס זיי ווערן געהייליגט אין די כלי אין די כלי שרת, דברי ר' מאיר אזוי האלט ר' מאיר. והנסכים אינם מפגלין את הזבח. כיצד, א שוחט את הזבח, איינער שעכט דעם קרבן, לאכול ממנו למחר האט אינזין געהאט צו עסן מארגן פון, יהו הנסכים מפוגלין, אבער להקריב מן הנסכים למחר, טאמער האט ער אינזין געהאט צו מקריב זיין פון די נסכים אויף מארגן, דעמאלטס הנסכים מפוגלין ווערן נסכים פיגול, והזבח אינו מפוגל, די זבח ווערט נישט פיגול. משנה ה'. פיגול, אויב מען האט געהאט א מחשבה וואס מאכט פיגול צו עסן פון די שיריים פון די מנחה צומארגנס, די מחשבה פון חוץ לזמנו, איך מיין צו זאגן, ער האט אינזין געהאט ער גייט צו עסן מארגן, בקומץ, סיי, ער האט נאר געהאט די מחשבה ביים מקטיר זיין. ולא בלבונה, לבונה ס'דא צוויי זאכן ביי די קרבן, איינס איז מען מאכט די קמיצה, און איינס מען ברענגט די לבונה, און די צוויי זאכן הייסן שתי מתירים, די זאכן וואס זיי, די צוויי blue checks וואס איך פריער געוואלט זאגן, דאס איז גייט דא אויף. טאמער האט ער געהאט די מחשבה בקומץ ולא בלבונה, אדער פארקערט נאר ביי די לבונה צום סוף האט ער געהאט די מחשבה אבער ולא בקומץ, בקומץ איז געווען אלעס גוט, ר' מאיר אומר ר' מאיר זאגט פיגול ס'איז completely פיגול, וחייבין בכרת און עס כרת האבן עסטע פון דעם. חכמים אומרים אין בכרת עד שיפגל את כל המתיר ווען ער מאכט פיגול ביידע. און מודים חכמים לר' מאיר במנחת חוטא ובמנחת קנאות וואס ביי סוטה ברענגט שאם פיגול בקומץ שהיא פיגול וחייבים עליהן כרת שהקומץ הוא המתיר ווייל די קומץ איז די איינציגסטע מתיר שחט אחד מן הכבשים טאמער האט געשחטן איינער פון די צוויי שעפסן לאכול שתי לחמות און און מען האט ביים שעכטן איינער פון זיי אינזין געהאט לאכול שתי חלות צו עסן צוויי חלות למחר אדער, הקטיר אחד מן הבזיכים, ער מאכט געווען איינע פון די צוויי לעפל לבונה, לאכול שני סדרים האט אינזין געהאט צו עסן צוויי סדרים חלות למחר, ר' מאיר אומר פיגול, וחייבין עליו כרת און חייב כרת, וחכמים אומרים אין פיגול, עד שיפגל את כל המתיר. שחט, אויב מ'האט געשחט'ן אחד מן הכבשים, לאכול מיינט צו עסן, ער האט אינזין געהאט צו עסן איינע פון דעם למחר, הוא פיגול, איז עס פיגול. וחבירו כשר, אבער דאס אנדערע שעפסל איז כשר. לאכול מחבירו אויב האט ער אינזין געהאט צו עסן פון די חבר למחר צו עסן צווייטן מארגן, שניהם כשרים זענען ביידע שעפסן כשר ווייל ס'איז צוויי אנדערע קרבנות און ס'איז נישט מפגל טאמער מ'האט ביי איין קרבן אינזין געהאט א פסול'ע מחשבה וועגן א צווייטן קרבן. זאגט די הייליגע גמרא מנחות דף כט עמוד א', אמר רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן, רבי שמואל בר נחמני נאך האט נאכגעזאגט פון רבי יונתן, מאי דכתיב, דאס וואס שטייט אין פסוק, על המנורה הטהורה, שטייט נישט plain מנורה, שטייט הטהורה, וואס מיינט ער צו זאגן מיט דעם טהורה? זאגט די גמרא, שירדו מעשיה ממקום טהרה, דאס מיינט מען מרמז צו זיין דא, אז די אייבערשטער האט אראפגעברענגט דעם די מנורה פון הימל, וואס דער הימל איז א פלאץ פון טהור, פון טהרה, און ער האט עס אראפגעברענגט דארט, וועגן דעם הייסט עס מנורה הטהורה. אלא מעתה, אויב אזוי פארוואס שטייט על השולחן הטהור? אפשר איז די שולחן אויך אראפגעברענגט געווארן פון דארטן? שירדו מעשיו במקום טהור, אז מ'האט געוויזן פון הימל וויאזוי די שולחן דארף זיין געמאכט, אלא נאר איך זאג אז טהור מכלל, טהור אז עס איז טהור, מכלל שהיא טמאה אז עס איז יא מקבל טומאה, הכא נמי טהורה מכלל שהיא טמאה, זאל איך דא אויך זאגן ביי די מנורה אז טהורה מיינט צו זאגן אז ס'איז אז שהיא טמאה אז די מנורה איז מקבל טומאה? ודרבי שלמה התם כדריש לקיש, דארט ביי די שלחן וויל מען לאזן הערן אז די שלחן מקבל טומאה, ווייל ס'איז דא א שאלה פון ריש לקיש, אמר ריש לקיש, ריש לקיש האט אזוי געזאגט, מאי דכתיב דאס שטייט על השולחן הטהור, מכלל געדרינגען שהי' טמא אז ס'איז מקבל טומאה, כלי עץ העשוי לנחת הוא, ווייל דער שלחן איז א האלצערנע כלי וואס איז געמאכט געווארן צו שטיין אויף איין פלאץ צו אפרוען, צו רוען דארטן, נישט ארומצוטראגן, איז די דין, וכל כלי עץ העשוי לנחת, איז די דין אז מ'איז נישט אז. אז וויבאלד מ'רירט עס נישט אייביג אייביג אן, אין מקבל טומאה איז נישט מקבל טומאה, ווייל מ'לערנט עס ארויס אזוי ווי אזוי ווי א שק, א זאק, אזוי שטייט מכל כלי עץ או עור או שק. אלא מלמד אז די פסוק קומט אונז צו זאגן אז די שלחן קען טאקע יא טמא ווערן, שמגביהין אותו לעולי רגלים פארוואס? ס'ליגט נישט טאקע אייביג אויפן floor, מ'הייבט עס יא אויף, ווען הייבט מען עס אויף? ווען די עולי רגל פלעגן ארויפקומען האט מען גאר ליב געהאט צו ווייזן די די ניסים וואס גייט פאר דארטן, און מ'האט אויפגעהויבן דעם שלחן און געזאגט זע א שלחן געב א קוק, מ'האט אויפגעהויבן דעם טיש און געוויזן און מראה להם האט זיי געוויזן לחם הפנים, ווען זיי האבן געזען די לחם הפנים, ואומר להם, זיי זאגט פאר זיי, ראו חיבתכם לפני הקדוש ברוך הוא, זעט ווי שטארק דער אייבערשטער האט ענק ליב, מהי חיבתכם, ווי זעט מען די ליבשאפט פונעם אייבערשטן, כדרבי יהושע בן לוי, דאמר רבי יהושע בן לוי, רבי יהושע בן לוי האט אזוי געזאגט, נס גדול נעשה בלחם הפנים, ס'איז געווען א גרויסע נס וואס איז געטון געווארן מיט די לחם הפנים, סילוקו כסידורו. די לחם הפנים איז אראפגענומען געווארן א איז געווען א וואך צייט און ס'איז געווען אזוי פריש ווי מ'האט עס ארויפגעלייגט, שנאמר וואס עס שטייט לשון לחם חום ביום הילקחו, ס'איז נאך געווען ווארעם אפילו נאך א וואך צייט אראפקומען פון שלחן ס'איז נאך געווען פריש און ווארעם. און זעהט מען דאך פון דא אז ס'איז יא געווען א, עס איז נישט געווען א כלי עץ האסור לנחת, ווייל מ'האט עס יא מטלטל געווען. אלא הכא דא דא די מנורה קען מען, צו קען מען זאגן אז די פסוק זאגט טהורה מכלל שהיא טמאה אז ס'קען מקבל טומאה זיין? פשיטא, כלי מתכות נינהו, ס'איז דאך כלי מתכות, כלי מתכות מקבל טומאה. אלא שירד מעשהו ומקום טהרה און בלייבט אזוי ווי עס איז געבליבן אז מ'האט פון הימל גענומען דעם משה און געוויזן פאר משה רבינו ווי אזוי די מנורה דארף אויסזען, און אזוי האט משה רבינו געוואוסט נאכצומאכן די מנורה, ווייל ביז דעמאלטס האט מען נישט געהאט קיין מנורה, היינט זאגט מען מאך א מנורה, אה okay, ווילסט א קליינע מנורה, ווילסט א גרויסע מנורה, ווילסט מיט אכט, מיט זעקס, מיט ניין, היינט ווייסטו וואס א מנורה איז, דעמאלטס האט מען געזאגט מאך א מנורה, וואס הייסט מנורה? א chandelier, וואס טו איך דא? האט מען געדארפט ווייזן פונקטליך מיט אלע קנעפ, מיט אלע מיט די בלומען, מיט אלע זאכן. תניא, מ'האט געלערנט אין א ברייתא, רבי יוסי ברבי יהודה אומר, רבי יוסי נאכגעזאגט פון רבי יהודה, ארון של אש, א ארון, די ארון איז געווען געמאכט פון פייער, ושולחן של אש, און די שולחן איז געווען געמאכט פון פייער, און מנורה של אש, און די מנורה איז געווען פון פייער, ירד משמים, די אלע פייערדיגע זאכן האט מען אראפגעברענגט פון הימל, כדי צו ווייזן וויאזוי צו טון, וראה משה, משה רבינו האט די זאכן געזען, ועשה כמותם, מען האט זיי נאכגעמאכט, שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק, וראה, און דאס איז זען, און ועשה, כזבניתם, זאלסט עס נאכמאכן אזוי ווי דו האסט געזען אין די vision, אין די picture, אשר אתה מראה בהר, אזוי ווי איך האב דיך געוויזן אויף די בארג סיני. פרעגט די גמרא אלא מעתה, לויט ווי דו זאגסט יעצט זאל דאך שווער זיין, שטייט אין פסוק, והקמותי את המשכן כמשפטו אשר ראית בהר, זאלסט אויפשטעלן די משכן אזוי ווי מען האט דיך אנגעוויזן פון בארג סיני, הכא נמי וועסטו אויך זאגן אז עס איז אראפגעקומען א משכן פון פייער? אפשר איז די משכן אויך אראפגעקומען, הכא כתיב כמשפטו, שטייט דאך די ווארט כמשפטו לויט די דינים וואס מען האט אויסגעלערנט דארטן, התם כתיב כתבניתם, דארטן שטייט אין פסוק אז משה רבינו זאל זאכן מאכן אזוי ווי מען האט אים זאכן געוויזן, אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, רבי חייא בר אבא האט נאכגעזאגט פון רבי יוחנן, אז גבריאל, גבריאל איז געווען א מלאך, גבריאל איז געווען א מלאך פון פייער, חגור כמין פסקיא היה, ער איז געווען אנגעגארטלט מיט א מין גארטל, וואס אזוי ווי די ארבעטערס האבן אן אזא א גארטל, און זיי, די אלע ארבעטערס, אמאליגע צייטן, די ארבעטערס האבן געארבעט, שיינע ארבעט, חשוב'ע ארבעט, האבן נישט געוואלט אז די קליידער זאלן זיך נאכשלעפן ארום און ארום, מ'האט געהאט לאנגע קליידער ביזן floor, פלעגט מען עס אביסל ארויפציען און לייגן א גארטל ארום, צו ווייזן אזוי ווי איך טו די ארבעט דא, און איך וויל נישט מאכן שמוציג די קליידער. און אזוי ווי היינט מ'זאגט, מ'שארט זיך ארויף די ארבל און מ'גרייט צו טון די ארבעט, נישט מאכן שמוציג. ס'איז אזוי אויך געקומען גבריאל כבי אזוי ווי מיט אזא גרויסן גארטל, פסקיו היה, פסקיו איז א מין גארטל, אבער אויך אין ענגליש, אין אידיש א פאסיק, א פאסיק, פסקיו. פאסיק קען אויך זיין אזוי ווי מ'האקט, יא. והראה לו למשה מעשה מנורה, און ער האט געוויזן פאר משה וויאזוי צו מאכן די מנורה. דכתיב עס שטייט וזה מעשה מנורה, האט אים געוויזן, אזוי, אזוי זאלסטו מאכן די מנורה. תנא דבי רבי ישמעאל, מ'האט געלערנט ביי רבי ישמעאל, שלושה דברים היו קשין למשה, דריי זאכן זענען געווען שווער צו פארשטיין פאר משה רבינו עד שהראה לו הקדוש ברוך הוא באצבעו, ביז ווילאנג דער אייבערשטער אליינס כביכול האט געוויזן פאר אים מיטן פינגער. ואלו הן, די דריי זאכן, מנורה, וויאזוי די מנורה דארף אויסצוקוקן, וראש חודש, ס'קומט צו ראש חודש, מ'האט נאכנישט געוואוסט דעמאלטס פונקטליך וויאזוי מאכט מען מיט עדות, וואס דארף מען זען, דאס האט ער אים אויך געוויזן, און שרצים, וועלכע שרצים זענען טמא, ווייל משה רבינו האט נישט געהאט קיין National Geographic צו וויסן אלע מיני שרצים וואס גייט דא פאר ווי ווען. מנורה דכתיב וזה מעשה מנורה, ראש חודש דכתיב החודש הזה לכם ראש חדשים, און שרצים דכתיב וזה לכם הטומאה, זעה איך ווען ער האט געשריבן וזה איז געווען טייטלדיג צו ווייזן, ויש אומרים אף הלכות שחיטה, אויך הלכות שחיטה, ווען די שחיטה ווערט פסול האט מען אויך געוויזן פון הימל, שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק וזה אשר תעשה על המזבח. אזוי זאלסטו טון אויפן מזבח. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, זוהר הקדוש גייט אריינקומען ווייטער, כאטשיג ס'איז נאך דאנערשטאג קומט ער שוין אריין אינעם שבת vibe, אזוי ווי מ'האט געלערנט מיט משה דאנערשטאג, אז זעט מען שוין אז דאנערשטאג האט צו טון מיט שבת. און דער זוהר הקדוש גייט זיך באטאנען יעצט אויף דאס וואס משה רבינו זאגט אין די פרשת המן, וואס by the way איך באקום נאך אלץ צוריק feedback, מענטשן זאגן אז זיי האבן שוין געזאגט אפאר מאל זייט ס'איז ארויסגעקומען, זיי האלטן זיי אין איבערהערן, זיי זאגן אז זיי געוויינען זיך איין מיטן תניא, זיי זאגן שוין אזוי ווייט אז זיי כאפן זיך נישט, זיי גייען shopping און אינמיטן זאגן זיי אונטער, זיי האלטן אינמיטן ויאמר משה לי היום, ס'זאגט זיך שוין אונטער אזוי, זיי קענען עס, ברוך השם דאס איז א סגולה צו זאגן יעדן טאג, מענטשן האט איינער געפרעגט נעכטן מיין ווייב, מען קען נאך זאגן? ס'איז שוין רבינו תם'ס, מען קען נאך זאגן? דאס קענסטו זאגן אייביג, דאס איז א, די סגולה פון פרשת המן איז בכל יום, בכל יום מיינט יעדן טאג און א גאנצן טאג. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש. זוהר חלק בית, סמך ג' עמוד בית, און דא גייט מען רעדן דאס וואס משה רבינו האט געזאגט אז מ'זאל מלקט זיין דעם מן מדי יום ביומו, און מ'זאל נישט איבערלאזן פארן נעקסטן טאג. די פשוט'ע פשט איז, מ'האט אמונה, איך ווייס אז דאס איז פאר היינט, און מארגן דארף איך נישט זיך זארגן. די גרעסטע אמונה איז, נישט זארגן אויף מארגן. דער אייבערשטער וועט care נעמען פון דיך אויף אלעם. דו דארפסט זיך נישט זארגן אויף מארגן. דאס איז די גאנצע idea פון פרשת המן. פארוואס איז דאס א סגולה? ווייל ס'ברענגט דיך אריין א מורא'דיגע אמונה. ס'ברענגט דיך אריין, זארג דיך נישט, דו מיינסט דיין deal גייסטו יעצט טון און דאס גייט דיך ברענגען פרנסה. דו כאפסט נישט אז אלעס איז דער אייבערשטער, היינט און מארגן און איבערמארגן. און במילא, וועגן דעם האט דער אייבערשטער געזאגט אז יעדן טאג גייט קומען, חוץ שבת, שבת וועט נישט קומען, נאר וואס דען פרייטאג גייט קומען דאפלט, און מיט דעם וועסטו האבן פאר שבת אויכעט. so, דאס איז די פשוט פשט. יעצט אבער זאגט אונז די זוהר אז ס'איז דא על פי סוד אויכעט באהאלטן אין דעם א שטארקע זאך. אמר רבי יהודה האט רבי יהודה אזוי געזאגט, בכל יומא ויומא, יעדן איינציגסטן טאג מתברך עלמא מההוא יומא עילאה. ס'איז דא צוויי זאכן וואס הייסן יום. יום איז א זאך וואס אונז ווייסט מען דא פון די וועלט וואס הייסט טאג. היינטיגע טאג איז דאנערשטאג. נאכדעם איז דא א העכערן וואס הייסט יום. מען זאגט אז בעל שם טוב איז געווען אור שבעת הימים. וואס מיינט צו זאגן געלאכטן פון זונטאג מאנטאג דינסטאג מיטוואך דאנערשטאג? אויך אמת. ווייל דא איז געווען א העכערע, שבעת הימים מיינט צו זאגן די זיבן ספירות. די ימים איז די ספירות. האט מען שוין געלערנט אפאר מאל אז יום איז די ספירות. so עס איז דא אויף די וועלט איז דא א יום, יעדן זונטאג איז דא אויכעט די ספירה פון חסד וואס שיינט אראפ און ס'איז משפיע זונטאג. זונטאג האט א מורא'דיגע משפיע השפעה פון חסד. ס'קומט יעצט מאנטאג שיינט אראפ א מורא'דיגע א מורא'דיגע שטארקע זאך פון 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 גבורה. בכל יומא ויומא מתברך עלמא ווערט די וועלט באשאפן מההוא יומא עילאה פון יענעם טאג וואס איז אויבן, די אויבערשטע יום, so די אויבערשטע יום איז די ספירה און די אונטערשטע יום איז די date, די טאג. דהא כל שיתא יומין, אלע זעקס טעג, מתברכין מיומא שביעאה, ווערן אלע געבענטשט פונעם זיבעטן טאג. so וויאזוי ארבעט עס? so זונטאג איז, וואס מיך ארויסהעלפן, איז חסד. מאנטאג איז גבורה. דינסטאג איז תפארת. מיטוואך איז נצח. און דאנערשטאג איז הוד. אבער פרייטאג איז דא א אינטערעסאנטע זאך. פרייטאג וואלט איך געוואלט מיינען ס'איז נאר יסוד. ניין, פרייטאג באקומט מען דאפלט. פרייטאג איז דא סיי יסוד און סיי מלכות. און וואס שבת? שבת ברענגט עס די השפעות פאר די גאנצע וואך, וכל ברכאן מלעילא וסתו, פאר די קומענדיגע וואך און פון די פריערדיגע וואכן, אלעס איז ביומא שביעאה תליא, so שבת איז די generator וואס generate די power און די energy פאר אלע זעקס, פאר אלע זיבן כוחות ווייטער, so ס'גייט, נאכאמאל, ס'גייט פון. ס'גייט פון חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, יסוד מלכות. so די חכמה איז צו קענען נעמען דעם יסוד און מלכות און connect ן. so דאס גייט ער יעצט רעדן וועגן דעם. בכל יומא יהב און יעדן טאג איז געט מההיא ברכה, פון די ברכה וואס די כח וואס ער האט, לקבל בההוא יומא דבעי, צו קענען מקבל זיין אין דעם טאג פון די energy, so זונטאג בין חסד און אזוי באקומט מען ווייטער. ועל דא משה אמר, אויף דעם האט משה געזאגט איש אל יוסיף ממנו עד בוקר, אז זאלסט נישט פארמערן פון ביז עד יוסיף ממנו עד בוקר, מאי טעמא, בגין דלא יהיב ולא יוסיף, בארג נישט פון איין טאג אויפן צווייטן, יומא דא לחבירו, פון איין טאג צום צווייטן, אלא כל חד וחד שליט בחודוי בההוא יומא דיליה. יעדן איינציגסטן טאג, יעדע ספירה האט א שליטה און געוועלטיגט אויף יענעם טאג אליינס. so זונטאג מיטן חסד און אזוי ווייטער, צו יעדער connected צו אים. דהא לא שליט יומא ביומא דחבריה, דאס איז נישט שולט אויפן נעקסטן חבר, בגין כך כל אינון, און דא לאזט מען אויס דעם שטיקל ביז עס שטייט ווייטער, כל אינון חמשה יומין שליטין ביומייהו, אלע פינף ערשטע טעג, זונטאג מאנטאג דינסטאג מיטוואך דאנערשטאג, זענען אויף די אליינס, ואשתכח ביה מה דקבילי, און יעדע טאג שטייט דארטן און גרייט צו receive ן. יעדן טאג איז מען receive ן די energy. so ווען ס'קומט דער טאג קען מען אריינגיין און אריינ tap ן מיט די energy וואס איז דא דעמאלטס, און אריינברענגען עס און מקבל זיין, ווייל די השפעה קומט אראפ. ויום שישי, דעם זעקסטן טאג, דאס איז יום השישי, אשכח ווייטער, דא געפינט זיך דאפלט, דא איז דא מער, דא איז דא יסוד, און דא איז דא אין מלכות אויך. ואז להו כהא דרבי אלעזר. און יעצט פארשטיי מיר לויט דעם, פארשטיי מיר יעצט אויך דאס וואס רבי אלעזר זאגט אזוי. רבי אלעזר זאגט מאי דכתיב, דאס וואס עס שטייט יום השישי, ביי די ערשטע אין בראשית שטייט ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, און נאכדעם גייט ויהי ערב ובוקר יום שני, יום שלישי, שטייט נישט יום השני, יום השלישי, חוץ ביי יום השישי, ביי די זעקסטן טאג, דארט שטייט יום השישי, ולא איתמר הכא בכל שאר ימים, ביי אלע אנדערע טעג שטייט נישט השלישי, הרביעי, אלא הכא קמי השישי, ווייל דא דא די איזדווגא, די איזדמנא ביי מטרוניתא. וואס גייט פאר דא איז, דער שישי איז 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 גרייט זיך אן די די מלכה, דאס טייטש די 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 כביכול די מלכה לאסתכנא בשורה למלכה, גרייט אן א א שולחן א טיש פאר די מלך, ער בגין כך שטאק איבער דריי חלקים דריי חלקן, וועגן דעם געפינט באקומט ער צוויי חלקים, חד ליומי, איינס פארן טאג, וחד לתקינא בחדוותא דמלכא, און איינס זיך אנצוגרייטן און מתקן זיין און אנגרייטן פארן שמחה פונעם מלך און די מלכה. so וואס גייט פאר? מלכות ווייסט מען אונז איז היי, האט מען שוין אמאל געלערנט אז היי איז מלכות, וואס דאס איז די שכינה, און יסוד איז קודשא בריך הוא לשם יחוד קודשא בריך הוא איז שכינתי', so יסוד איז ו', יסוד איז די זעקסטע, איז ו', so מען נעמט דעם י' דעם דעם די ו' וואס איז שישי, שישי איז ו', און מען נעמט דעם היי וואס איז מלכות, און מען זאגט יום השישי, מען ברענגט צוזאם די ה מיט די שישי, connect מען דעם יסוד מיט די מלכות, וואס מיט דעם ווערט א שטארקע יחוד, וואס אזוי ווי א יחוד אין די היינטיגע וועלט, אין די וואס אונז פארשטייען מיר, איז ברענגט אז ס'זאל אראפקומען נאך קינדער, ס'זאל אראפברענגען נאך השפעות, ווען A plus B גייט צוזאמען, געשענט אז ס'קען נישט זיין ווייטער C. די זעלבע זאך אויך אין די העכערע וועלטן, ווען ס'ווערט connected די צוויי, קומט אראפ אסאך ברכות. ויהי ליליא חדוותא דמטרוניתא ומלכא, אין דער נאכט איז א גרויסע שמחה די מלכה מיט די מלך, וזיווגא דלהון און די connection מיט זיי, זיי זענען מוליד פאר אלע זעקס טעג, ומתברכין, און זיי ווערן, מיט זיי ווערט געבענטשט כל שיתא יומי אלע זעקס טעג, כל חד וחד בחדוי, יעדע איינס individually, בגין כך בעי בר נש לסדר פתורא בלילי שבתא, וועגן דעם איז זייער וויכטיג פרייטאג צונאכטס אנצוגרייטן א סעודה, מען גרייט אן א סעודה זאל זיין דארטן, כדי בגין דישרי עליה ברכאן עליה, אז די ברכה זאל רוען אויף דעם, ס'זאל אריינקומען א ברכה, וברכתא לא אשתכח על בשרו לקנאו, א ליידיגן טיש קען די ברכה נישט חל זיין, די ברכה מוז האבן אביסל כדי ס'זאל חל זיין, אזוי ווי געדענקט מען די מעשה וואס האט מען געלערנט פון אלישע וואס האט געזאגט, דו האסט קריגעלעך, ליידיגע קריגלעך פון oil, אפילו ס'האט א פיצעלע פיצעלע, ברענג אהער, און ס'וועט ווערן אנגעפילט. אז ס'מוז זיין א פיצעלע, האסט נישט, האסט נישט גענוג, בארג פון נאך neighbors, ברענג נאך און נאך neighbors. פארוואס האסטו געדארפט האבן כלים? האסטו נישט געקענט זאגן, באשאף יעצט כלים פון, אז ס'מוז האבן די חלק די אביסל, און די איבריגע קומט שוין צו. אז ס'איז דא א טיש וואס מ'פילט אן מיט עסן, קומט שוין די הברכות און די השפעות ארויף אויף דעם. אויך השתדלות. עס איז מיינט השתדלות אויך, מ'גרייט אן אז די טיש. א מענטש מיינט, אבער מ'דארף וויסן אז די טיש דער יא, שליחות דו מיינט מוזט נישט אז נישט. ס'גייט קומען פון דארט. exactly. ס'גייט אזוי ווי ביי די מן. exactly. אזוי ווי ביי די מן. די זעלבע זאך אזוי ווי צו לערנען ביי די פרשת המן. ויהי ליליא חדוותא דמטרוניתא ומלכא וזיווגא דלהון. און די נאכט וואס געשענט איז, אז ס'איז געשען די יסוד מלכות די זיווג עליון כביכול, בגין כך, וועגן דעם טאקע תלמידי חכמים, דידעין רזא דא, זיי ווייסן די secret, זיווגא דלהון, איז טאקע מערב שבת לערב שבת, זיי ווייסן צו זיין אין tune מיט דעם אז ס'זאל אראפקומען השפעות טובות דעמאלטס, במילא ווייסן זיי אז ס'קומט יסוד און מלכות, connect מען זיי. האב איך געטראכט אז וועגן דעם די חק איז צוטיילט אזוי אז מ'לערנט יעדן טאג. די חק האט מסדר געווען די גרעסטע בעלי מקובלים, די ארי הקדוש און תלמידים. so יעדן טאג האט א ענין. זונטאג ברענגט ער אראפ חסד און מאנטאג די גבורה און און שישי איז צוטיילט אויף צוויי, ס'איז דא די ליל שישי און ס'איז דא די יום השישי. און דאס ווערט א זיווג, דאס ווערט א יחוד פון די ו' און די ה', דאס מיינט צו זאגן די די יסוד מיט די מלכות. וועגן דעם, און מיט דעם קומט מען אריין אום שבת, כל ברכאן לעילא ותתא, וואס דאס איז כבוד שבת, האבן מיר שוין געלערנט אז די הייליגע קרמאנער האט געזאגט אז כבוד שבת איז די ראשי תיבות פון כל ברכאן דלעילא ותתא ביומא שביעאה תליא. זאגט דער הייליגער רמב ם הלכות תשובה פרק ז', כל הנביאים כולן, אלע נביאים האבן נביאה געזאגט, ציווי האבן זיי באפוילן אזוי על התשובה, יעדע נביא האט געזאגט אז ס'איז דא אזא זאך ווי תשובה, און נישט נאר אז ס'איז תשובה, נאר ואין ישראל נגאלין אלא בתשובה. די אידן וועלן נישט אויסגעלייזט ווערן נאר דורך תשובה. וכבר הבטיחה תורה, די תורה האט שוין מבטיח געווען, די תורה האט צוגעזאגט, אז שסוף ישראל לעשות תשובה. דעם סוף, די end of days וועט זיין אז די אידן וועלן טון תשובה. בסוף גלותן, סוף פון די גלות, און מיד הן נגאלין און גלייך דעמאלטס וועלן זיי ווערן אויסגעלייזט. רבותי, אונז אליינס זעמיר אפאר טויזנט מענטשן. אונז הערן מיר יעצט אויס, יעדער איינער זאגט ביי זיך אפ, תשובה איז נישט קיין process וואס מען דארף מאכן יעצט א operation. תשובה איז א thought, א mindset. און מען טראכט און יעדער איינער קען שטילערהייט יעצט געבן א טיר תשובה, און וואס געשענט איז מען ברענגט נענטער די גאולה, שנאמר וואס עס שטייט, והיה כי יבואו אליך כל הדברים וגומר ושבת עד ה' אלקיך, יעדער איינער turn מאכט א U-turn, מען גייט גלייך אהין towards the promised land, צום הייליגן באשעפער. גדולה, סי' בית, גדולה תשובה. תשובה איז אזוי גרויס, שמקרבת את האדם לשכינה, ס'ברענגט א מענטש נאנט צו די שכינה. א מענטש מיינט ער טוט תשובה, ער וואלט א בעל תשובה געווארן, ער וואלט א בעל תשובה. ניין, ער ווערט נאנטער צום אייבערשטן. דו ווילסט זיין נאנט צום אייבערשטן? plain, תשובה. תשובה איז א מורא'דיגע מתנה. אז א מענטש קען, אונז האבן אזא מין קאמפלעקס מיט די ווארט תשובה, אז אונז זעמיר אזוי stuck, אז ס'מיינט, אה, תשובה, מ'דארף תשובה טון, מ'מיינט אז מ'מוז ווערן יעצט ניין, תשובה איז אזא, ס'איז אזא beautiful זאך, ס'איז א מתנה פון הימל. שנאמר וואס שטייט שובה ישראל עד ה' אלקיך ונאמר ולא שבתם עד נאום ה' ונאמר אם תשוב ישראל נאום ה' אלי תשוב, כלומר אם תחזור בתשובה בי תדבק. די מאמענט דו טוסט תשובה ביסטו connected צו מיך. so וואס איז די כח פון א צדיק וואס מאכט א מענטש תשובה טון? ער מיינט ווייל דער צדיק איז איינער וואס קען נעמען די טיפעניש און די טיפעסטע טיפעניש פון דיך אינעווייניג און connect ן מיט די הויעכקייט פונעם אייבערשטן. יעדער מענטש ווען מען זוכט ער האט א roll tape און מען זוכט, כ'האב אמאל געזען א מענטש מען זוכט דעם שטיקל און מען געבט מען אויף, כ'ווייס נישט ווי מען עפנט עס אויף, דער צדיק איז דער וואס קען דיך עס point ן, ער זאגט דא קראץ, דא קראץ, ס'טוט וויי קודם מען קראצט, וואס קראצט וואס קראצט, פלוצלינג זעט מען אה, דא קלעבט, דא איז עס, יעצט connect צום אייבערשטן. so די idea איז צו קענען connect ן צו תשובה טון, און דורך דעם וואס געשענט איז, מען ווערט connected צום אייבערשטן. התשובה מקרבת את הרחוקים, דאס אז מען טוט תשובה ברענגט נאנט אפילו די ווייטסטע מענטשן. א מענטש פילט איך בין אזוי ווייט פון דעם, יא יא, אפילו דיך, די תשובה איז די glue וואס ברענגט דיך ברענגט דיך נענטער. אמש היה זה, די זעלבע מענטש איז געווען נעכטן שנוא לפני המקום, פארפיינטעט, נישט נאר פארן אייבערשטן, נאר פאר זיך אליינס, א מענטש האט זיך אזוי פיינט, ער טראכט, oh please, איך disrespect מיך אליינס, because איך ווייס exactly וואס איך טו. משוקץ ומרוחק ותועבה, ממש פארעקלט און דערווייטערט און פארמיאוסט, והיום און היינט הוא אהוב ונחמד, אוי באליבט און פארגליסטיג, קרוב, ער איז נאנט וידיד, און ער איז ממש א פריינד, כביכול, צום אייבערשטן. וכן אתה מוצא, און אזוי געפינט מען שבלשון שהקדוש ברוך הוא מרחק את החוטאים, מיט דעם זעלבן לשון וואס דער אייבערשטער דערווייטערט די זינדיגע פון זיך, די זעלבע לשון בא מקרב את השבים, מיט דעם ברענגט ער זיי נענטער, די וואס האט תשובה געטון, און זיי ווערן צדיקים, בין יחיד סיי איינער אליינס סיי בין רבים, סיי אזוי ווי אונז אלע, וואס אונז אלע גיימער תשובה טון, אלע האבן טוהן מיר תשובה יעצט דא אין די ימי השובבים, דורכאויס די אלע שיעורים, יעדער איינער האט זיך זיינע אייגענע moments ווען מען טוט אז מען האט אזא מאמענט פון תשובה, שנאמר וואס עס שטייט, והיה במקום אשר יאמר להם לא עמי אתם, צו זיין אנשטאטס דעם וואס עס פלעגט זאגן ווערן אויף זיי, אויף די אידן, איר זענט נישט מיין פאלק, יאמר להם בני אל חי, וועט מען אויף זיי זאגן אז זיי זענען די קינדער פונעם לעבעדיגן גאט, ונאמר וואס שטייט, ביכוני' ברשעותו, קודם איז דער מלך יכוני' געווען א רשע, איז געזאגט געווארן פון אים כתיב את האיש הזה ערירי גבר לא יצליח בימיו, ער וועט קיינמאל נישט מצליח זיין און קיינמאל נישט האבן קיין קינדער, אם יהיה יכוני' מלך בן יהויקים מלך יהודה חותם על יד ימינו, אויב דער מענטש יכוני' וואלט געווען א יחסים אויף מיין רעכטע האנט, וואלט איך אים דארט אפגערוקט, וכיוון ששב בגלותו, אבער באלד האט תשובה געטון ווען ער איז פארטריבן געווארן, נאמר בזרובבל בנו, זעט מען אז ס'איז געזאגט געווארן ביי זיין זון זרובבל ביום ההוא נאמר שם צבקות, אקחך זרובבל בן שאלתיאל, עבדי נאם השם ושמחתם בחגותם, זעט מען געהאט קינדער און אייניקלעך, און דער אייבערשטער וואס האט אפילו געזאגט אויף אים די ערגסטע זאכן, האט ער געב א קוק איז געווארן די תשובה. די זעלבע זאך איז אויך דאס וואס איז געווען חוץ מאחר, ווי עס שטייט דארטן שבעה בנים שובבים חוץ מאחר, יעדער איינער קען תשובה טון חוץ דיר, און זיין זיין פראבלעם איז נישט געווען דאס, זיין פראבלעם איז געווען אז ער האט זיך געגלייבט, וויבאלד ער האט זיך געגלייבט, ער האט געדארפט זאגן איך הער, איך הער. מען טאר נישט אויפגעבן קיינמאל, אפילו איינער וואס זאגט אז ס'העלפט נישט קיין תשובה אויף דיך, ס'העלפט נישט קיין תשובה אויף דעם, איז אלעס נאר נסיונות, עכט איז אלעס העלפט תשובה, און נישט נאר עס העלפט אלעס תשובה, נאר אז מען טוט תשובה ווערט מען מורא'דיג נאנט צום אייבערשטן. זאגט די הייליגע מוסר אויך אויף די חידה וואס מען לייגט מיט דעם, די חידה זאגט א מורא'דיגע שטארקע זאך, אז ס'איז דא אזא intention זאכן, וואס א מענטש קוקט אויף עפעס א זאך. קען עס ווערן. א איינער align ט זיך toward success, ווערט ער successful. א איינער align ט זיך towards failure, ווערט ער failure. מיט די ברית הלשון און ברית המאור הם מכוונים. א מענטש רעדט, וויאזוי ער טראכט גוט וועט זיין גוט, טראכט שלעכט, איז חלילה פארקערט. so א מענטש וואס ער נוצט watch ט נישט זיין מויל פון לשון הרע און פון אלע שלעכטע זאכן. ואם ידבר דברים האסורים כמו לשון הרע ושקר ונרמס הפה וליצנות, ער שפעט אפ און ער נוצט ניבול פה מיט שקר און ער בארעדט און ער זאגט ליגנט קעגן אנדערע מענטשן. מלבד עונשי הרעה כל דיבור ודיבור, דאס איז א עקסטערע זאך וואס א עקסטערע account, איינער וואס בארעדט און טשעפעט און טוט שלעכטע זאכן, וואס פאר דעם אליינס איז דא א עקסטערע account. אוי זאת יתירה, נאך דא א גרעסערע זאך נאך וואס, שנטמן אותו בלילה, שמטמאן אותו בלילה, ופוגם גם בברית המאור, ווייל ס'איז אליין די זעלבע, די זעלבע direction, והוא לא ידע ואשם, ס'איז שוין נישט מער אין זיין קאנטראל אפילו, ער ווייסט אפילו נישט. ואוי לו ההאסן על נפשו כי מרעה אל רעה יצא, ווייל ס'קומט ארויס פון דארט, פון איין שלעכטס אריין קומט איין שלעכטס, פון איין עבירה צו די אנדערע עבירה, קודם זינדיגט מיט די מויל, נאכדעם גייט עס ווייטער, עד שישתרש בחטא ויסר הקדושה בתוכו, ווילאנג עס ווערט, ס'ווערט אריינגעווארצלט אין די זינד ויסר הקדושה בתוכו, די קדושה ווערט אוועקגענומען פון אים, ושם יניח הסטרא אחרא, און אנשטאט די שכינה זאל רוען דארטן, איז די סטרא אחרא דארטן. לכן זאגט די זוהר הק', די הייליגע חידא, און איך love דאס, because די חידא, אסאך מאל קען ער אזא שטארקע מוסר, איינער האט מיך גע call ט א message זאגן, ווייסט, די מוסר אלעמען אין חק האב איך שוין געשפירט מען דארף עס אפילו אויסשניידן, אזוי האט ער געפילט דעמאלטס א יארן פון לאנג, ער זאגט זייט איך לערן עס מיט דיר זאג איך אים וואס אויסשניידן? frame עס! frame עס! hashtag reframing. לכן יתעורר מאוד, א מענטש זאל זיך שטארק אויפוועקן מיט דעם, ויתגבר כארי, שטארק ווי א לייב האב נישט מורא, לשוב אל השם, שטארקערהייט, לאמיר תשובה טון צום אייבערשטן, ואף שהרבה לחטוא, אפילו האט שוין אסאך געזינדיגט, איינער זאגט איך האב שוין אזויפיל געזינדיגט, מען רעדט נישט פון קליינע עבירה פון לשון הרע'לעך, כאילו לשון הרע איז א קליינע עבירה, אדער איך האב געקישט די back ציצית, ניין, אפילו שהרבה לחטוא, אם ישוב אל השם, אויב טוט מען תשובה צום אייבערשטן, ימינו פשוטה לקבל שבים אליו בכל לב, איז זיין רעכטע האנט כביכול דעם אייבערשטנ'ס האנט אויסגעשטרעקט צו מקבל זיין די וואס טוען תשובה צו אים בכל לב מיט גאנצן הארץ. וידע זאל וויסן איין זאך, זאגט די חידא א מורא'דיגע שטארקע זאך, דאס איז כי כי כי, וואס כי? כי הדבר תלוי בו. קיינער גייט דיך נישט fix ן, קיינער גייט דיך נישט change ן, קיינער קיין nothing אין די circumstances גייט דיך change ן, הדבר תלוי בו. you make the decision. קוק נישט אויף יענעם, קוק נישט וואס יענער זאגט, קוק נישט וואס יענער גייט טראכטן, קוק נישט וויאזוי מענטשן גייען דיך בארעדן, קוק מענטשן דיך ארויפקוקן אראפקוקן, it's all in your hands. והבא לטהר, איי עס זאגן ס'איז אזוי שווער, איך מוטשע מיך, איך struggle מיט דעם אזוי שטארק, הבא לטהר, איינער וואס קומט און ער זאגט, איך וויל זיך מטהר זיין, ער sign ט אפ, ער גייט ארויף די ערשטע step פון די escalator, מסייעין אותו, וועט מען אים ארויפהעלפן, וכמו שאמר הכתוב, כי לא אחפץ במות המת, דער אייבערשטער וויל נישט א מענטש זאל שטארבן, ער וויל נישט ער זאל לעבן א טויטע life, נאום השם אלקים, והשיבו, נאר וואס דען, ער וויל זאלסט תשובה טון, וחיו, און מיט דעם וועסטו לעבן, סיי אויף דער וועלט און סיי אויף יענער וועלט. הושיבי בנים שובבים, הושיבי בנים שובבים, הושיבי בנים שובבים, נעים נעים השם, הושיבי בנים שובבים, הושיבי בנים שובבים, שיבי בנים שובבים, נעים נעים השם. זעה איך דא, ער ברענגט צו זיך קליינע שיינע שבת'דיגע תורה'לעך, ולא קרב זה אל זה כל הלילה, אזוי האט מען געלערנט דא, ולא קרב זה אל זה ווען איין איד איז נישט נאנט איינער צום צווייטן, כל הלילה איז אלעמאל שטענדיג טונקל, חס ושלום. און אז איינער מיטן צווייטן גוט איז ליכטיג. ברוך השם לעולם מן העולם אמן ו. א. לאמיך הערן. אמן.